Damos la primer canaleta y tiramos. Pero el viento hoy nos acompaña para tirar con un plomito de 120. La línea va. Vamos, vamos, nena, ahí está el hilo naranja. Quiere decir que ya está acá. Ya está acá. Ya está ahí. Pero todavía. ¡Ay! Es una raya hermosa. Uy, ya le vi la cola ahí yo. Salgo de ahí. Pero lindo pique, lindo coso. Pero ya la vi que es una raya o chucho. Pero de acá me voy. Bueno, arreglate ahora. Con devolución va a ser.